Gimloong ti Vulkan! Katumayan dito yung lugar tayo dagiti agpagpaggang abataw! Tumaray tanapay! Ay, diyan ka mailan di tumaray! Kaputa na sakit ti sakak! Ay panawan naklatan! Hercules! Saan ang mabalin a panawan ka, apong? Kartingap ti agsakay iti bukot to! Tatumaray tan! Sige, abaw ka! Kumpat kan, apong! Tumaray ako nagastoy! Ay, nagpagkas di pa nagtaray mo! Hercules! Kasla saanin yung disniso nagiti sakam! Di kagdanag, apong! Iparpartag ko pa iti agtaray! Ay, kasla mabatin ti kararwak! Gapo iti kinapagkas mong agtaray! Hercules! Siyaklang dadakarbagan na iti datdatlag ang ipan tinuang. Iso nga agawak kan ka! Di mo maagaw kanyak ti datdatlag ang ipan tinwang! Agdalan ka pa'y nga umuna itirabaw ti bangkay ko! Rina dagiti mangmangkit! Dukas tangarod! Patayan kan! Di mo maaramid dayta! Napaalam abinagkat tinagdakal abato! Wan! Gaputa siyak! Ni Hercules! Hercules! Addaan iti naidumduma a kinapigsa. Ket iti panakigasang-gasat na, makapatengel anges, makapapigirger, makapadanag, ket no dadumapay, ket makapabisin, makapakatawa, dagiti aramid na, makalinglingay, makarayaw, ken makaited adal, kadagiti dumdumheg. Hercules! Pakasaritaan anamsek iti pannubo, ken panakigasang-gasat, timortal a superhero tayo. May samanan a drama, asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Hercules! Naimbag nga oras yu amin papagayam. Umuna iti amin, kayat mi nga ibkas iti naimpuswan a panagyaman mi, iti nabara a panang tarabayo iti kalkalpas a nobela. Namnamain mi a nakaibati kami iti liwliwa kada kayo. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti sapalipay a pakasaritaan a namnamain mi a makaited linglingay kada kayo. Kang runahan iti amin, ket pakapidutan iti adal. Ipagpakao namin kada kayo, patpatgan mi a papagayam. Adag iti nagan, lugar, ken pasamak ang manggagan iti daytoy a pakasaritaan, nga adda pakainaigan na iti pudpudno a biag, ket saan a naigagara. Ipalagip mi met kadag iti naganak, ano adda minor di edad nga anak yo adumdumngeg, ket tarabayan nyo kumaida. Ngarod kagayem, manipod iti MPBC Drama Production Center. Si papanakil kami amang isagot kada kayo iti umuna apaset ti pakasaritaan tayo ana paulwan. Tidatdatlag ang ngipin tinuang. Dito'y drama tayo, Hercules! Agarab kan, satnipan. Kita umutlatan dagiti root. Amok amabisin kan. Gaputa nagmalmalam ta nagarado. Kalpasan ti panagarab mo. Mapanta ijay karayan. Ket padigusan kan painuman ka. Ha? Kasla adda ibagbagam. Anya ka diti kayat mo. Tapno mangan kan. Maawata kunti kayat mo asawan. Kudkudak ti bukot mo, tapno makarelax ka. Ha? Kunakon kat. Magustuam ti panangkudkud ko iti bukot mo. Mangan ka pa yan, satnipan.
Uray lagtigargar ti ipos mo nga agarab. Anay ko, ada nang palsiit iti patong ko. Nagsakit. Anay ko, jay matlikod ko tinapalsiitan. Asino timang palpalsiit kanyak? Saan nga mo ni Hercules? No asino timang palpalsiit kan guana, Sebio? Wan Iking. Dayjay, tumalangkyaw. Nasakitan laki di iti inaramid takan ko ana. Sapay nagdadakkel abato timbala ta iti palsiit ta. Asaran tapay ni Hercules. Saan abali? Taagbutang matlakadatan ni Hercules. Yun, Sebio. Palsiitan tamanan ni Hercules ang nakatugaw iti karuutan. Anay ko, nagsakit ti patong kan likod ko anapalsiitan. Diyak mat makita, no asino dagiti mang palpalsiit kanyak. Nuang, nakitam ka de, no asino jay nang palsiit kanyak. Naglabagan ti kudil ko anapuntaan iti bato. Ha? Apay nga inruar mo ti dilam, nuang? Kun apay nga inturong mo ti dilam iti makannawan? Kasla da isinsinyas mo, nuang? Anya ka dit? Ha? Maawata kon, no apay nga inruar mo ti dilam, kat inturong mo iti makannawan. Nakita kong dagiti nang palsiit kanyak, nuang. Da Sebio kan Iking, tinaglingad iti puunti kayo. Kurang pay day tang inaramid mi kan ka, Hercules. Awan matibasol ko kada kayo. Ngam apay pinalsiitan dak. Sebio, Iking. Kaya't da kang nga asaran, Hercules. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yo. Kasanuno ti ulok tinapuntaan iti bato. Di mataya kon? Saan ka pa'y amatay, Hercules? Saan mimat apunteryaan ti ulom? Pangaasiyo, tasaan da kun adangran. Nasakit ti rabak yo, Sebio, Iking. Ne, apay, lumaban ka? Ha? Hercules? Ibaga man nung lumaban ka? Sa anak alumaban kada kayo, Iking, Sebio. No saan ka lumaban? Kastoy nga rod ti aramidan mi kan ka. Apay atinanggal nak, Sebio. Sa anak ang makagaraw. Anya pa'y lang ti aramidam nga Iking. Ibabamon ti sapin ni Hercules Ay, kakuna! Ay, saan? Ito ba't isapin ko, Iking? Ibatanda! Nakitak ti inarami di itay kan ni Hercules, Iking, Sebio. Gaputa di na amo ti lumaban. Sansanan nyo matan nga asaran. Kas da iti rumbang ka ni Hercules, Ilay. Di mo man isakit day dyan nga Hercules. Ilay, aramidan mi ti kayat mi kan kuana. Kaasimat ni Hercules. Nalpay ti abaga na nagawid iji kalapaw da ka ni Apong Herman. Agmauyong kit di aday di a Hercules. Apay anak ko na mga agmauyong ni Hercules, Iking. Awan lakit kasarsarita na tinuang na. Saan lang aday ta, Iking? Adda pa'y nagan jay nuang na. Amom tinagan na. Satnipan. Isungag mauyong at talaga ni Hercules. Apay, impabunyag na nga ro, genuang na. Tapno at danagan na. Gusto na ita na pa ng laisukan kwa na. Saan nga agmauyong ni Hercules? Ay, mangan kan, Hercules! Itay pa'y ana idasar ti taraon.
Sa anak pa'y amabisin, Apong Herman. Anya, ay nabannog ka, naggapo ijay talon. Iso arumbing amangan ka, tapno saan ka mabisinan. Awan ganas ko amangan, Apong. Ha? Mala, karga kiti sabaw ti manok ti lusod mo, ta iso langin ti igupem. Diyak kayat ti agigup iti sabaw ti manok, Apong Herman. Anya? Ay, mabit lang. Taik kakitin na po ti latok mo. Tapno mangan ka na po. Diyak latta kayat ti mangan, Apong. Ha? Agkapsot ka ano di mo kayat ti mangan, Hercules. Sapay nagado ti trabaho migay talon. Mabit man lang, Hercules. Kasla mabasa ko no apay ngawan ti ganas mo amangan. Apong? Makaas-asawa ka na niya. Ay, bagam laing no kayat mo ti mga asawa, Hercules. Sika talaga, Apong. Diyak pa'y kayat ti mga sawa. Ha? Sa anak pa'y ngamin amabisin. Mga anak tulatan mabisinak. Nagdagsan ti inasiwak at imba. Adayo pa'y ti pagnaak. Amapan mang sibog kadagiti mulak aparya. Nasken a kontrolak ti panagnak. Tapno saan ama ibelang ti danom. Naiko! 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 Lupoy ka matgayam! Hercules! Naiko! Apay apinatid nak, Iking! Awan! Kaya't ka lang nga asaren. Awan matimadi nga inaramid ko kan ka, Iking. Sardengan nak kuman aluklukwan. Piman ka mat, Hercules. Nabalangan tinasiwa madanom. Ado pa iti trabaho kay jay bangkag mikin ni apong ko, Iking. Di na kumamot singaan. Ala! Ulitan man ang ti mapanagsakdo iti danom, Hercules. Naglaka ka matumtum ba? Kaslasan ka lalaki? Kasanaw, kat pinatid nakmat, Iking. Ti ko namkit de, lupoy ka. Kita matabagin. Nagbasit ka, nagkutong ka. Kaslasan ka mangmangan. Nakitam ka dito inaramid kanyak ni Iking sat nipan. Nagsakit ti tumang ko. Gapo iti panangpatid na itay kanyak. Dandani maisubsub ti sungok iti daga. Sige. Agawitan sat nipan. Nalpas moten ti trabaho ta dito'y bangkag. Mabiit laeng. Taala ak jay bistokol kan kalapyaw ko. Amok akayat mumeten ti agawid. Sakto am amin ti Bornay ko Hercules. Tangdanan ka. Sige, Ante Reme. Naggagat ka, Hercules. Ado ti matultulungam dito lugar tayo. No adda pang ibaunandakan ka, mapan ka adagos. Ante? Jak ngamin masangot ti agsakdo. Tanay, nagadumat ti aramidak dito balay. Iso asikapay laang titang danak amang punno iti danom kadag iti Bornay ko. Wan, Ante Reme. Kasla saan ka mabambanog, Hercules? Nagado ti trabaho. Ita, agsaksak-do ka manan iti danom dito'y ubbog. Kaya't kung amin atulungan ni Ante Reme akaaruba tayo. Di na ngamin masango ti agsakdo dito'y ubog. Kasta ka di, Hercules? Wan, Ilay. Anyagayam ti araramidem dito'y ubog. Awan, nakita ka lang ang nagturong dito'y, iso asinurot ka. Kasta ka de, Ilay. Wen, Hercules. Kaya't ka lang amin ang makasarsarita.
Mas asyanaken ka. Oh, apay amaasyan ka kanyak, ilay. Gapo iter aramidan da sebyo kan iking kan ka. Kanayon da ka apasakitan. Di mulatan ikas kaso da iking kan sebyo, ilay. Ha? Kayat mo asawan? Awan anyaman na ti panang paspasakit da kan ka? Jak kayat tiriribok, ilay. Isu ajak lataidan ikas kaso. Nagsingpet ka, Hercules. Pulos adi mo ida tutupan, nga uray paspasakitan dakan. Agkakaaruba tayo. Isu anasken laeng nga agpipinatag tayo, ilay. Awan kuma ti agaapa. Nagbiit an napunno dagiti bornay ko, Hercules. Adto'y titangdan mo. Ha? Sobrat inted mo atangdan ko, Ante Reme. Kukwa munday ta, Hercules. Tulong ko kan kadaytan a kwarta. Mababainak. Gaputa sobrat inted yu atangdan ko, Ante Reme. Anya kumangay ti pagbainam. Ala, agawid kakit din, tapno makainanakan. Amok anabannog ka anagsakdo. Apay daytoy inyawat mo a kwarta, Hercules. Kwartam, Apong Herman. Ha? Nangalam nga iti daytoy a kwarta. Tangdan ko ang nagsakdo iti danom ni Ante Reme, Apong. Ha? Ay, tangdan mo gayam. Gamapay nga inted mo kanyak, apok. Kukwam daytoy a kwarta. Awan matlati pangigatangak iti dayta a kwarta, Apong. Mala, igatang ko lang yan iti na mas asidain ta daytoy a kwarta. Hercules! Rabiin, Hercules! Adda ka pala dito'y ruwarti kalapaw ta. Sa anak pa'y ngamin nga agtuglep, Apong. Rabii una yan, apok. Rumbeng ko amat maturog kan. Apong? Adda ko madamagaken ka? Ha? Anya day ta, Hercules? Ubi ngakpay, idi agpadaan na tayo dagiti dadakkel ko, gapu iti sakit. Awan ka diti kakabsat day di tatang ko, Apong. Agmay salaeng nga putot ko, day di kulas nga amam, Hercules. Natay met anasapa day di apong mo, gapo iti panangipas ngay na iti day di tatang mo. Apong, Naipas ngay muna ti saka na, day di kulas. Awagan da asunay. Ay, narigatan day di apong mo abaket anang ipas ngay iti day di tatang mo. Isuan na tay. kastagayam, Apong. Wen, Hercules. Idi nang asawa day di kulas, ket naadaan da iti anak. Ninaganan da iti Hercules. Ket si kaday ta, apok. Apong, Inala day di tatang mo tinagan ko. Ket insilpuday tinagan akulas. Herman tinagan ko. Ket kulas met tinagan day di tatang mo. Iso ang nagbalen niya Hercules tinagan mo. kastagayam, Apong. Wen, apok. Iso na laeng nasapa anaapit ti biyag dagiti dadakkel mo. Natay iti pasma day di kulas nga amam. Natay met day di nanang mo, gaputan nagsida iti makaulaw nga uong. Apong Herman, Impatawe dagiti dadakkel mo, ti kakaisuna anuang dakin ka. Nga isu itan ni satnipan. Apong, Duduogan meten anuang ni satnipan. Ngem saan lata nagbaliw ti pigsana.
kabaylan na latat yung trabaho, ijay talon. Ay, nagsapa ka ba't na bimangon, apo? Wen apong. Masapa amapan ko iwayway ni Satnipan. Mabisinan tinwang ko. Ngem, saan ka pa'y anagarmusar? Sa anak pa'y amabisin, apong. Mga anak to no mabisinak. Nagkusim ka laki din aya, Hercules. Nagbasitikan ka nem, iswa nagkutong ka. Naglakaak ngamin amabmabsog, apong Herman. Umdason ja impaunag ko akamote. Ha? Nagdagsin ti trabaho mi day talon, ngem nagbasit matikan ka nem. Imbis kumamangan ka iti adaw tapno napigsa ka. Kabaalak mat ti agtrabaho, nga uray basit ti kanak, apong Herman. Sige, inak iwaywayan ni Satnipan. Nakadanon tan dito'y karayan, Satnipan. Uminom, kan agdigos kan. Makaamukan nga agdigos. Taagid daak pa'y ijay rabaw ti dakkel abato. Kaya't kumat ti aginana. Kasla maawatam dagiti ibagbagakan ka, Satnipan. Sumungbat ka no adda ibagak. Isunalaeng, tadyak maawatan ti panagamak mo. Ha? Apay ka day, Satnipan? Kumit kita kamat iti adayo apaset ti karayan. Anya ngay tikit kita, Ha? Apay anagkidem ti may sa amatam, Satnipan. Langamutang ti kasla mabutbutang. Anya kumangay ti pagbutngam, Satnipan. Dua talaeng adda dito'y karayan. Mabutong dagiti tattao nga umay dito'y. Gaputa sagrado kano daytoy a lugar. Adda kano dakes nga engkanto nga agnanaad dito'y karayan. Ket awan pay met tinakit-kitak nga engkanto. Sa anak amamate kadagiti ibagbagada nga adda engkanto dito'y. Ha? Ad-addakit din anagamak ka, Satnipan? Anya nga minti? Ha? Addamangag kong agsangsangit iti san unay nga adayo. Sino nga tati? Ha? Nagpintas a babae! Asino di agsangsangit a babae? Gagayem, diyo liwan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Tidatdatlag ang ngipin tinuang. Tampok dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panagdingeg.